Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese. Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 21, e Psalm vom David. Herr, über di Macht freut sich der König und über di Hilf, wie kann er da juchzge? Was sich sis Herz het gwünscht, das hesch du ihm gäm. Und was sini Lippe hei geheuschet, das hesch ihm nit abgschlage. Mit Sege und Guttate bisch ihm entgegecho. Hesch ihm e goldigi Chrone ufgsetzt. Lebe het er geheuschet vo dir und du hesch's ihm gäh. Ergiebigi Tage für ewig und gäng. Zu Grössi und Herrlichkeit hesch ihm verholfe. Ehr und Pracht hesch um ne gleit. Du versprichsch ihm di Sege für ewig und schenksch ihm d'Freud, i dir Nächi z'sii. Der König verlaat sich ufe Herr. Am Höchste si Güeti git ihm feste Stand. Di Hand findet alli dini Finde. Di rechti Hand findet alli, wo di hasse. Du machsch se z'brönne wie ne füriger Ofe, we du, Herr, di zeigsch. Er wird se i si Ruet verschlücke und s Füür wird se fresse. Ihri Kinder laasch du vo der Erde verschwinde und ihri Nachkomme us der Schar vo de Mënsche. Sie wei Böses unternä gäge di, wei di hinterrücks überfalle. Aber sie richte nüt us. Du jagsch se i d'Flucht. Mit dem Boge zielisch ne z'mitz ins Gsicht. Stand uf, Herr, i dir ganze Macht. Mir wei dir singe vo dine grosse Tate und Musik mache derzu.